Un tip para no roncar cuando estés sentado o cuando se te dificulte conciliar el sueño con una sola almohada. Te recomiendo la almohada viajera en forma de U. Su posición es en sentido contrario, la parte gruesa hacia adelante y las patitas para atrás, que tengan broches en los extremos para que la puedas asegurar. Esto con el fin de que cuando estés sentado, por efecto de gravedad, la cabeza no se decline y no obstruya la vía aérea. Eso nos mantendrá la vía aérea recta y que el aire pueda fluir mejor. Compruébalo. En la aplicación Roncolab, vea remedios, almohada antirronquido.